Kardom don mali pini nilia ko puthat banthola nali tum coaching hon mate kilang bom channel Karbi teach 2.0 along la pen aprangsi ka doka vela nili video kilang ara do anfans tami nili hin pen Kardom pa jeriglo Kardom la pen non kilang bom nali tum la Karbi teach 2.0 channel long subscribe kilang pol subscribe igon la pen adung her la bell arjan ta dui dakta ber igon la pen all long set no la pol da monon fit nili kapre ka video le upload tami nali tum a mobile long kile da prangi afan mate nali tum kelong da prangi afan lapen pini avia video bangke nangli tum la VORENG AWARSAI LASO APHUTHAK sini lithan ponpo athemanon ke Assam government pen pangdak pon 2,46,000 ka anne apus do LASO vacancy la grade 3 lapin grade 4 la tum fan lapen LASO video la nangli tum thek polong po detail sai hui bang lapen kan an la education qualification kan an sineng ma lapen age limit kan sineng ma la hai hoi nang litum dak thek pon long thaipo la sinali tum ki cheng men ki jodan lang video la lopul nali tum chini ikpo lapen kai kya son nali tum la intro sabso lang igo intro lang det pen video le cheng pon philo nang lapen kadoka veta apply don vek tu athema pan an vacancy ki ong mate apos ki ong nali tum jogdun de pele chok sidat po la si intro lang igo lapen cheng pon philo nang padar depin pen lapen alitum dak thek poloi Assam government na hin pen alitum 2020 2,06,441 an post do grade 3 lapen grade 4 latum lasi kaduka vele ningang hang tum jong si jogduni bole jogdun tame dak kilongi bangke pura mane a chance do 100% dak confirm do lasi ningang hang tum jogduni bole jogdunon lapen aso details nali tum la video lang igbomol la lopul chini ikpo lapen pp long se kon an vacancy do mala tanali tum chini ikpo lapen la background ase bang sabso clear je chatta ya thema clear that pusta ning oi rinang litum lapen padar depin benon chengpon lo nang details ai hoi kilangi phan nalitum la notice bang atheklong po Assam government requirement 2022 a total notice of 2,06,441 grade 3 lapen grade 4 new jobs notice vacancy details ase laber lang lo nang lapen nalitum ta langdam tame ladak www.jobs18assam.com la long ta langdam me lapen nililing la so link ta video description of pidat product penali tum langdam me lapen lapen ali tum dak thek polong po Assam government has released a big requirement notification through online application for Assam direct requirement 2022 for 2,06,441 posts of grade 3 grade 4 in various departments. The process of online application will be started from the 11 April ben si chengpo lapen dak pp long si p organism ma plote nale tum dak thek poloi la organism bang da government of Assam lapen name of post bang dak grade 3 lapen grade 4 post lapen number of the post bang nali tum thek ponlong po lapen qualification bang 10 pass lapen job mode bang government job lo lapen location bang tanali tum dak thek ponlong pol not location ma pol ta Assam ang bang man lo lapen koson se planning ma pol ta online se planning po lapen start date bang 11 mu chiklo 11 pen start po lapen last date nali tum dak thek polong po 30/05/2022 la ansi last date lo lasi non la mane la bang si pachini chotlang lapen job ko pp department long tong ki doi ne lasi nali tum la bang ke ne non example mane example ateng lo la advertisement lo stame mol koson department long ne dui las bang protect lang las mo update bang tan tum thek ponong po la pen non dak name of post bang ke pentani li dak nang por hipi ala la pen dak class 4 bang ke dak
13,300 post la pen category 1 bang ta 8,331 post la pen category 2 3,690 post la pen category 3 1,120 la ando la pen pay scale the grade pay Assam service revenue pay rules la 2017 PNCN la pen nangli tum dak kung son thek pon long pol so dim ta ho la pen da class 8 pass la tum han manga 9,000 vacancy do la pen SSLC ke pass tum han le 4,300 la pen total dak 13,000 la bangle kaprek mane la song bong mala dak maximum nangli tum qualification bange 8 pen SSLC ke pass tum nang po yo dak ta nangli tum thek pon long po la pen category vis job post name bang da grade 3 bang category 1 nangli tum dak thek pon long po accountant research junior assistants la pen LDA la pen stenographer extra la tum hanle dak 8,331 post do la pen education qualification banale tum dak bachelor degree bang pa complete nang la pen computer certificate diploma do nahi maximum nale tum 6 month duration and do nahi la so job la so vacancy apply do ni fan la pen grade 3 banale tum dak thek pon long po grade 3 pulo te nale tum name of post ban dak file assistance la pen fieldman la pen foreman la pen section assistance la pen soil conservation field worker la pen engineer la pen agriculture extension officer la tum han la dak 3,690 post do asida la dak ta jogdon tame la pen next bang anale tum dak thek pon long po grade 3 la pen la education qualification bang dak bang anale tum la SSLC mate 12 pass nahi la pen non grade 3 dim bang lang thunan nale tum dak thek pon long po grade 3 grade 3 bang anale tum driver Karbi long arulta driver bang ki gun kadu ka beta driver kam bang thek yat la se Dr. Jogdon tame dak 1,120 sorry darate 120 post do la pen edak education qualification bang maximum stanali tum SSLC metric ane pass nahi la lo pulte nali tum Jogdon me pol so apus lo la pen age langdam lo pulte 18 pen more than 40 years ando la pen age relation lai bang puren ne la pen fee bang nali tum dak application fee bang you are la pen OBC la pen MOBC la tumhane 350 la pen SC ST tumhane 250 la pen payment mode banale tum dak debit card mat net banking wallets Paytm lai hui penali tum pinang po fee bangke la pen kosan se apply nahi ma pro nale tum dak candidates who will be eligible for official nale tum dak thegloin la solling la candidates are required to apply free script form through www.assam.gov.in la sodim la pen nale tum dak thek pon long po la pen www.sibaonline.org only la sodim pen lo la hini website nale tum la link chibi non dak pen nale tum la copy noy copy pen dak open new tab pudoi da ber ikpenon alta la soli application adim dam ikpola pen date bang nale tum pen da ni dak tang than iglo dak ke cheng ba nale tum la thek pon lang po date bang starting 11 April pani la pen last date nale tum dak 30 May an la pen official website nale tum la www.assam.gov.in lang dam te nale tum details bang thek long po damate chini po nale tum dak pen la silan chola prabjin pen chithik bom monali tum documents ai hui la pen jada sonsta chithik me ngo la pen long doni da ke 100% ni guarantee pion la silan pus ke ong that comes maximum 2,06,441 an apus donali tum ta thek long po grade 3 la pen grade 4 la dak bang inhut bang long dun vek po nane poisa pining thola hai bang lan pinang ni li teng pelote ase ning hang tum jogdonon la pen na apply pinang te nili na apply po mo date dak start lo pulte nili phanang contact ngol so video description on nili la number contact and phone da do thailo asinali tum ning hang tum jogdon tame ase pinya video long bang lan chotla la pen so video nali tum ka an ma share in iktha karbiang long adang
ka an ma ke the share det non nale tum jirpu jirpi ka duk ka ve phanta share ingoi la si lan an apus ke ong ke ba khai phande le pachu nai ka lilo li Karbi tum ta chunang po la si la penason information kilong veri phana le tum la Karbi 2.0 channel ma subscribe igon la pulte la son information ale tum kai ke ta long ver po lan cholo pinya video lang la si dume thak me ka duk ka veta Kardom